Jameun beurujih na dua droe Yahudi itamong Islam karena ingieng jiran sabe khanduri Maulid. Dua droe ureuëng Yahudi, sidroe inong, sidroe agam, itamong Islam gara-gara ikalon ureuëng khanduri Maulid. Hana itantang khanduri Maulid. Nyan keuh jeuet awak tantang khanduri Maulid leubeh parah bak Yahudi. Na sejarah dalam Islam, na kisah dalam Islam yang bermacam-macam, yang penuh dengan keunikan. Karena memang Allah Ta'ala geuyue mulia Nabi Muhammad, apapun yang ada pada Muhammad adalah kemuliaan. Cuma na ureuëng mumang baroha, kaya peugah na ureuëng laén nyang gron bak Nabi Muhammad. Nyan droe hana kuteungoh deungoe. Entak ngon singoh hana kuteungoh deungoe. Pulom nyan model ureuëng peugah. Ti ureuëng sideungoe pungo kan? Kaya peubandeng-bandeng antara Nabi Muhammad dengan ureuëng laén. Nabi Adam watée geumohon bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Memang Nabi Muhammad nyang phon neupeugah lé Allah, walaupun Nabi Muhammad gohlom lahé keunoe donya, tapi Muhammad kana bak Allah. Nabi Adam geutawasul, "Wa inni atawassalu ilaika ya Allah bi barakati Sayyidina Muhammad. Rabbana inna zalamna anfusana." Meunan teungku dalam aturan, meunan dalam aturan nyang ka lheueh neupeureusam lé Allah, neupeusunnah lé Allah, neupeutabiat lé Allah. Doa nyang geutanyoe meudoa, meunyoe han tatem peuduek doa nyan antara seulaweuet deungon seulaweuet, maka doa geutanyoe han geuteurimong lé Allah. Geuyue paket doa geutanyoe antara dua seulawat. Nyan keuh jeuet pajan-pajan na ureuëng meudoa lheueh geupujoe Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mesti geuteurimong lé Allah. Maka nyang geuteurimong lé Allah Taala seulaweuet. Keubeutulan di antara salawat na doa geutanyoe nyang tatitip antara salawat. Paket teungku ka göt, alamat ka jeulaih. Meutakirém surat bak pos, meunyoe teukeudi hana paih kode pos, ka hana paih alamat. Mumang ya awak pos nyang jihok trok. Keuneulheueh buet icok surat kirém bak thon. Apalagi lé geutanyoe tamohon bak Allah. Maka deungon peukara nyang lagée meunoe, jameun beurujih na dua droe Yahudi itamong Islam karena ingieng jiran sabe khanduri Maulid. Dua droe ureuëng Yahudi, sidroe inong, sidroe agam, itamong Islam gara-gara ikalon ureuëng khanduri Maulid. Hana itantang khanduri Maulid. Nyan keuh jeuet awak tantang khanduri Maulid leubeh parah bak Yahudi. Jeuet meunoe kupeugah lé. Kan tahan jeuet lom. Anda kai peugah ampah, teungku nyang peugah haba radikal that. Teroris geuh nyan. Ka bulan, ka buleuen, han tadeungoe lé uroe nyoe. Nyang ka mangat cit lagée geupeugah lé Teungku Nazam bunoe. Peusalah gob. Nyang musibah keuchik sabe-sabe. Artinya ureuëng tuha memang siteumpat jipeusalah-peusalah. Na inong Yahudi ngon agam Yahudi sidroe saboh lakoe, saboh rumoh lakoe binoe. Di sampéng rumoh, na ureuëng Islam geukhanduri Maulid tieb thon. Asai ka 12 Rabiul Awal ka geukhanduri Maulid, ubé raya geukhanduri. Geusie unta, geusie peue nyang na, geumita péng uroe malam untuk geupeuhabéh keu siuroe. Sithon geumita péng siuroe geupeuhabéh. Yahudi nyan, Yahudi inong itanyong bak lakoe, Yahudi agam. Keujadian di kota Mesir. Nyang peugah ceurita nyoe adalah Syekh Ismail Al-Misri. Gobnyan nyang peugah, pat meutuléh ceurita nyan, teungku, kadang nyata hana, bèk na peuna-peuna, neubuka kitab Barzanji, neucikalon seujarah nyan na meutuléh. Inong Yahudi tanyong bak lakoe, "Hai cut bang, peue biasa nilai bak rumoh blah nan? Awaknyan lôn kalon tieb thon lagée nyan jipeubuet. Pakon nilai awaknyan até ka trok uroe, até ka trok bak 12 Rabiul Awal ataupun até ka trok bak tanggai nyang ka lheueh teuteuntu, thon nyang ka u likot jipeugét khanduri, thon nyoe jipeugét khanduri, thon nyang ka u likot jih jipeugét khanduri. Seulama taduek geutanyoe inoe, sabe-sabe jih jipeugét khanduri até uroe ka lagée nyoe. Peue teuma na masalah lé bak rumoh nyan? Keupeue jipeugét khanduri raya-raya that? Kayak sie nyoe sie jih dum hantom meutangieng pih. Meuriah keudeh. Keu khanduri lé awaknyan. Ijaweueb lé lakoe, lé lakoe inong Yahudi nyan. Oh, nyan meunoe. Hai cut adik, meunyoe kheun lakoe, meunoe hai peurumoh lôn, meunyoe nyan tatanyong, ilôn pih muphom that hana. Tapi nyang lôn teupeue, singoh 12 Rabiul Awal. Dalam buleuen Hijriah, 12 Rabiul Awal. Geutanyoe thon Masehi, awaknyan nyan ureuëng Islam. Nyan blaih nan awak Islam, geutanyoe hana saban agama ngon awaknyan. Ma meunyoe awak Islam keupeue jak khanduri man singoh? Ipeugah lé lakoe, nyang lôn teupeue, singoh adalah uroe lahé Nabi awaknyan, Muhammad. Awaknyan dimeuiman nyang bahwa Muhammad nyan Rasul Allah. Untuk mengingat sejarah, untuk dikenang kelahiran Nabi Muhammad, Nabi awaknyan, maka ipeugét khanduri. Kenapa? Karena mereka senang dengan kelahiran nabinya. Akhirnya mereka melakukan khanduri besar-besaran. Mereka membagi-bagikan makanan. Ikheun lé sinang Yahudi nyan, "Oh, karena ipeugét peringatan Maulid Nabi di." Oh. Ka keuhai nan cerita, sabab meunyoe awak Yahudi, lé awak Yahudi nyan ipeugah, sama lagée geutanyoe cit. Geutanyoe ka na cit tarayakan uroe. Até uroe 10 Asyura. Awak Yahudi uroe 10 Asyura ipeugét khanduri, ibagi-bagi makanan. Pakon? Diingat keu sejarah. Seulamat daripada kejaran Fir'aun baroe jih. Entah ngon uroe nyoe mantong ipeubuet. Geutanyoe juga geuyue puasa, sabab kon awaknyan mantong nyang seulamat. Adak geutanyoe seulamat cit, nyang ka jeuet dalam Islam, dalam iktikad geutanyoe, uroe 10 Asyura nyan geuyue puasa siuroe. Nyang gét bék siuroe, beuna dua uroe. Awaknyan siuroe atau uroe Asyura, geutanyoe Tasu'a deungon Asyura, dua uroe geuyue puasa. Pakon dua uroe? Supaya terbeza antara kita dengan orang Yahudi. Lheueh ipeugah-peugah nyan ka seuleusai, ibeudôh, "Ya, hai peue urusan buet gob?" Eunteuk malam, bak rumoh nyan singoh khanduri. Eunteuk malam, ilumpoe ateueh lé si inong nyoe, nyoe si inong nyang tanyong bak lakoe bunoe peue ipeugét rumoh nyan. Ilumpoe kan. Sang-sang bak rumoh sampéng, nyoe inoe rumoh jih. Nyan rot nan sampéng rumoh ureuëng Islam, ikeue rumoh jalan. Ilumpoe lé si dara nyoe, lé si inong Yahudi nyoe. Ijih deuh teungoh idong-dong bak pintoe rot, bak pintoe rumoh, ikalon trok ureuëng jak dari sideh cukôp jai ureuëng jak. Meuleupah tari-tari ureuëng, meuleupah lagak-lagak ureuëng. Ureuëng keunong bajée jubah, keunong surban, peunoh deungon wibawa. Bagaikan mereka itu adalah orang bangsawan. Yang paling menakjubkan, di antara orang yang dia lihat dalam mimpinya, ada seorang laki-laki yang hidungnya mancung, rambutnya terurai sebahu, bée cukup wangi, geupaké bajée jubah dengan sorban yang warna biru. Orang itu berjalan di depan, yang lain daripada anggota rombongan sangat menghormati. Nyang jih ikalon lalu po, geubeudôh ureuëng jamé nyoe, jih ikalon tôh, ikalon trok jamé nyang ramé nyoe, jamé istimewa nyoe, geutamong keunan bak rumoh nyang khanduri nyan. Bak rumoh nyang ureuëng Islam nyang teungoh geukhanduri Maulid. Lam lumpoe jih meurôh trok peugah haba. Nyoe ikalon lé si inong nyan, ureuëng nyan geutamong keunan bak rumoh nyan. Na ureuëng sidroe likot anggota rombongan. Seolah-olah si inong nyoe ipeugah haba ngon anggota rombongan. "Hai bang, jeuet lôn teumanyong bacut." Ikheun lé si inong nyan bak rombongan jamé nyan. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Naam, jeuet." Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Hai, ureuëng droen hon neujak lé ramé that?" Ijaweueb lé anggota rombongan nyang laén ka tamong u dalam. Meujak bak khanduri nyoe. Peue acara teuma neujak bak khanduri nyan? Karena kamoe jak peumulia ureuëng po rumoh nyan. Soe ilée nyang tari that-that keupala rombongan ureuëng droe nyan, soe ilée nyang ganteng that, nyang lagak that nyan? Dudoe geujaweueb lé ureuëng nyan, "Adakah, la tadri man huwa? Adakah kamu tak tahu siapa dia?" "Hana, hana lôn tho." Ikheun lé anggota rombongan, "Huwa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Dialah Muhammad, Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Teukeupak lé si inong nyan lam lumpoe. Oh, nyan Muhammad. Nyan. Ibeudôh si inong nyan, Sang-sang kon lé bak pintoe rumoh idong, ka ijak dong bak pintoe rot. Ipeugah-peugah haba inong keudroe, dudoe ikheun lé si inong nyan. Meunyoe teukeudi lôn, lôn peugah haba ngon Muhammad, geuseuôt. Geujaweueb lé ureuëng nyan, geuseuôt. Man biet geutem seuôt, geutem peugah haba bak Muhammad ngon lôn. Lôn ka hana saban agama ngon gobnyan. Dudoe geujaweueb lé ureuëng nyan, itulah Muhammad yang sebenarnya. Muhammad tak pernah dendam. Muhammad adalah penebar kasih sayang. Meunyoe dalam Al-Quran meunoe geupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Muhammad nyan adalah rahmat bagi sekalian alam. Meunyoe dalam ayat nyang laén geupeutrang lom, "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas." Nabi Muhammad untuk sejagat raya, mandum makhluk yang namanya manusia. Reusam nyan hana perbedaan, suku, adat, dan lain sebagainya, sama. Karena Nabi Muhammad geuutus lé Allah, geupeutrön ayat nyoe keupeue? Na awak Yahudi tudoh, "Kamoe hana peureulée patéh Muhammad. Kami tidak perlu untuk mengikuti jejak nabimu Muhammad, karena kami punya nabi tersendiri." Dikarenakan adat daripada Allah, meunyoe awai baroe jih, toh nabi nyang geukirém nyan langsung kepada golongannya, beda dengan Nabi Muhammad. Awak Yahudi tudoh, nyan nabi awak Arab, tanyoe hana payah patéh. Dudoe trön ayat Allah. Peue neujaweueb lé Allah? Tidak kami utuskan Muhammad kecuali Muhammad itu adalah untuk segenap manusia yang ada di muka bumi. Basyira wa nadhira, dalam segala bidang. Peugah gét ngon hana gét, artinya peugah hukum antara syurga dan neraka yang berurusan dengan syurga dan neraka, lengkap untuk semua kalangan. Walakin aksaran nas la ya'lamun. Tetapi ramé manusia han dipercaya. Akhirnya terjadilah hal-hal yang lagée geutanyoe kalon uroe nyoe. Dudoe ikheun lé si inong nyan. Meunyoe teukeudi lôn hôi Muhammad, geuseuôt. Geuseuôt, neuci hôi lé. Ibeudôh si inong nyan sang-sang, tapi mantong lam lumpoe. Itamong trok u dalam rumoh, u dalam rumoh ureuëng meukhanduri, kheun ureuëng po rumoh. Piôh ka. Gét. Idong si inong nyan hireuen ingieng. Jamé nyang ban trok nyan teungoh geumeuduek-duek, geumeukhém-khém ngon ureuëng po rumoh. Dudoe ikheun lé si inong nyan kareuna ka iteusoe ka lheueh geupeugah bunoe soe nyan. Muhammad. Oh watée geuhôi Muhammad, Nabi geutanyoe geukalon. Labbaika, geupeugah lé Rasulullah. Selamat datang. Hireuen si inong nyan, kok geutem seuôt Rasulullah. Dudoe ibeudôh si inong nyan ijak toe deungon Nabi. Itanyong bak Rasulullah, "Muhammad, adakah tidak ada larangan kamu berbicara dengan kami? Saya ini kan bukan agamamu." Neujaweueb lé Nabi, "Wallah, demi Allah, aku tidak mau berbicara denganmu kecuali setelah aku tahu Allah mengatakan Allah telah memberi hidayah kepadamu. Innallaha yahdiyaki. Allah ka geubri hidayah kepada droen." Ikalon lé si inong nyan rupa jih lagée nyan aura Nabi Muhammad. Ijok jaroe, imucab. Lalu po, "Muhammad, neupeutamong lôn dalam Islam." Imucab treuk, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka lheueh dimucab si inong nyan. Preuk teukeujot. Ban ikalon diem ka poh 9 beungoh. Jadi ibeudôh si inong nyan ban ibleuet, ban ikalon u sampéng lakoe ka tan. Lam ban jaga teungeut nyan teuingat nyang bahwa jih ineuk khanduri maulid. Karena jih ka lheueh jitamong Islam beuklam. Watée ban jaga teungeut diucab lom kalimat thot, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mantong terbayang kepada ucapan jih beuklam. Ah watée lagée meunan, nyan geukheun ru'yah nyang beuna. Kon lagée wewen geutanyoe watée jaga tabeungoh hana tateupeue lé peue talumpoe. Nyoe biet-biet. Lam até si inong nyan ubena keukayaan jih uroe nyoe akan dijak mita, jak beulanja makanan, ineuk khanduri lagée ureuëng rumoh jih. Karena ineuk peumulia Nabi Muhammad, karena jih droe peugah ka itamong dalam Islam. Cuman nyang susah si inong nyoe, kiban cara dilakée idin bak lakoe untuk dikhanduri, kiban cara ipeugah jih ka itamong dalam Islam. Adakah lakoe jih beungéh ataupun han? Ka jeuet keu masalah. Yo-yo galak, ibeudôh si inong nyan isampoe muka, ibeudôh iteubiet u luwa, ban ikalon lakoe teungoh geusampoe-sampoe broh. Lakoe Yahudi nyoe, ureuëng agam Yahudi teungoh geusampoe broh i luwa. Ka geupeugleh leuen-leuen ka lagak aju hantom beurokon. Pot-pot bungong ka meuatu ka lagak, ka idong ka rapi, meunyoe beurokon hana jeuet toe-toe ngon pintoe. Hai lagèe droeneuh cupo, phon bungong meuhai tabloe. Lakoe tanyoe gohlom teuntèe galak geuh. Nyan meunyo tapeuduek toe ngon pintoe, geuyue pinah, hai bèk toe-toe that keunoe meusipak bak lôn teungoh malam. Beungoh nyan kon, lakoe nyang atô phon bungong, labah-labah bak rumoh ka gleh. Tenda-tenda meunyo basa tanyoe ka trok ureueng angkot. Ubena buah-buahan nyang imé lé ureueng-ureueng meukat ka geubloe lé ureueng agam nyan. Ijih inong nyan ijih nyang lakoe. Peue na keujadian bak lakoe lôn? Lagèe hi keuneuk peugah khanduri ya ko. Meunyo keuneuk peugah khanduri, khanduri peue, peue keuneuk joh lôn? Hai jih ka iteumeung lé Islam ka beungèh lakoe. Nyoe curiga jih. Ijak idong toe ipeugah, ineuk peugah hai jeuet, dudoe itanyong bak lakoe. Hai jeuet bang, peue keujadian nyoe? Hai peue keujadian lagèe biasa? Meunyoe lagèe hi keuneuk meukhanduri ya ko, lagèe rumoh tanyoe keuneuk na khanduri ya ko. Pajan ka geuakai barokah mantong ko. Nyoe ka gleh rumoh-rumoh ka neusét naleueng-naleueng ka dibunoe beungoh goh sang ka neukeureuja ka hék nari. Tapi hana rasa, hana rasa beungèh, hana deuh bak wajah gobnyan beungèh, hana deuh bak wajah gobnyan leulah. Seunang that bak ikeureuja lakoe nyan. Ikheun lé peurumoh, "Peue treuk na neupeugöt ilèe nyoe? Nyan ka neubloe makanan na godum." Ijaweueb lé lakoe, "Lôn keuneuk khanduri." Duek jantong. Khanduri peue? Ikheun lé lakoe, "Beuklam ho kajak." Nyan nyang ka jeuet keu masalah. Hai ho kujak, ka di sampéng droeneuh kuéh. Kon. Na kateubiet beuklam ho kajak. Pajan kuteubiet mumang droeneuh. Beuklam ngon soe kapeugah haba? Boh peue lé droeneuh. Mumang droeneuh, wewen droeneuh, pajan kujak nyoe barô kubeudôh. Na ku-eu beuklam kajak. Katanyong bak beuklam, nyan teuh kajak beuklam, na ureueng lewat keu kah kôb jan. Ilôn até kah teubiet, kuseutôt kah. Rupanya hai mak meutuwah teujadi lumpo bareueng. Saban lumpo. Watèe kah ka teubiet kajak dong bak pintoe rot, ilôn kudong bak pintoe. Watèe kah ka dong bak pintoe, ilôn kudong bak pintoe kama. Kah ka teubiet u luwa, lôn kudong bak pintoe. Kah ka kajak bak pintoe rot, nyan lôn ka kuseutôt di likot. Keunan katanyong i kah beuklam bak ureueng rombongan ramé-ramé nyan. Soe ureueng lagak-lagak that taripat neujak. Dudoe ipeugah lé ureueng nyan, "Oh, nyan rombongan kamoe, nyang lagak nyan, nyang pakèk seuruban ijo nyan, nyan adalah Muhammad Rasulullah. Kamoe jak peumulia ureueng po rumoh nyan, kareuna ureueng nyan ka geupeugöt acara khanduri rayeuk-rayeuk. Rasulullah geujak peumulia umat geuh, Rasulullah geujak kalon ureueng nyang peumulia gobnyan." Nyan keuh jeuet mah geutanyoe khanduri maulid, bèk teuingat keu peue laén. Ingat, nyang bahwa Rasulullah pasti na trok, mah hana ta-eu lé geutanyoe sagai. Pakon hana ta-eu lé geutanyoe? Kareuna lé geutanyoe mungken gohlom trok watèe kareuna le that desya teuh. Dudoe ipeugah lé lakoe nyan, dudoe droe kon ka tamong dalam, ka kheun bak óh watèe ban ka tamong. Meunyoe lôn kutamong dalam kupeugah haba ngon Muhammad, geutem, geujaweueb lé ureueng nyan tem. Dudoe kon ka hôi kan, "Muhammad." Itinong nyan ka tahôi. Lagèe meulumpo sigoe treuk. Ideungoe lakoe saban that lumpo. Dan nyoe lagèe keujadian. Iseuôt lé Muhammad, "Labbaika," ka nyan. Dudoe droe ka meuucap dua kalimah syahadat keuh? Ka jôk jaroe ka kheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ka nyan meunan. Dan i kah ka peugah, "Muhammad, beurangkasoe mantong nyang patéh gata, berarti ureueng nyan akan bahagia. Dan beurangkasoe mantong nyang han ipatéh, lagèe han ipatéh gata. Meunyoe awak han ipatéh, meunyoe manusia lam donya nyoe han jiakui gata, maka manusia nyan akan ceulaka," ka nyan. Meunyoe ureueng dipeubodoh-bodoh, dipeujahé-jahé lagèe ka ikalon bak gata, maka manusia itu akan ceulaka. Ka nyan meunan ka peugah. Hai nyoe, watèe kah lheueh ka meuucap, i kah hana ka ngieng. Lôn di sampéng kah kudong. I kah ka beudôh ka woe lom rumoh. I likot kah meuucap, kumeuucap lom. Mat, saban sidua teuh. I kah ka meuucap beuklam, ilôn beuklam sit. Barô bahagia. Nyang taneuk peugah peue, awaknyan itamong dalam Islam kareuna ikalon khanduri maulid. Lawét nyoe na ureueng kareuna khanduri maulid geuteubiet lam Islam, mangkon jawai. Ini adalah keunikan. Bèk tapeusalah geutanyoe ata hana muphom. Ulama nyan hana geupeungon geutanyoe.